Shalom. Parlado AKBP Jalan Lurah Cimahi, Pasato tu sudah ruas. Do tamu nomor minggu di Tikion. Selamat datang. Song-song ni mamuse ruas ni uria naman do ti par mingguan secara live streaming. Horas marita salutna. Selamat beribadah maita. Ta puji matuata sian bukende nomor 20 ayat sada 1 ayat 3. Jesus habero di son asa masih anguluan ipero mohon tu son jalan padumuan ni modim tu todi nabi unang maparonabi ulum rongonabi be nampak binang tonabi Mulosong totodibi manondangi ronabi ikon hodo paturehon danganami sidikirong Sondang siang debatang hati urut siang kijang Panturing sondang imam rohanabi asa sondang lama jalo angoluan bila tu paming Mari hite-hite goar di debata ama. Doot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doot goar ni ton di perbadia na tumopa langit dohota noon. Amin. Hisapan mahamu songon poso-poso na imbaru tubui. Disusu na denggan na semangat si asalam ganda hamu marhite siani. Molotung nunga di daihamu basar ni Tuhani. Puji hamu madebata hagogo otai. Walaupun hamu madebata na si Jacob. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita.
Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauleate do hami tuho ala ditaluon hodo dosa dot hamatean marhite hite hamamatemi. Ala disundangi ho tanoman nami, asa marpak kirimo na mangulu hami alani haheheon mi. Dak pola bimabir hami midahamatean, ay hodo nami ruas mudo hami. Di paucat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan, atong pergugui mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangulu, pai masahat hami tu lambungmu. Amin. Marende hita. Tatangihon mapatik ni dewata, imana tersurat di buku Poda Opat ayat 10 songolon mandidok. Saya tangihon ale anaha, jalajakon ma akka hataki, asa tamba diho akka taon ningulum, ido sahana atong rak mangidogogo meita lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya parugo imami lau mangulau na hombar tu patik. Amin. Marende hita. Dosaku sesudah, dok
Tato poti madosata tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami nadi benua ginjang parguguna suatu dosan pardengkan bahasa doho jala rodi saleleleng nado asini roham. Saimar parmuati maroham di hajahaton nami jala saya unang bei ngotak kadosa nami ay jodoh hami mardosa maradopon ho jala jodoh ho sungguli hami rimasmu marhite sen pangalasion nami di hatam. Hale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asini roham, saya rupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu asisan ni dosa. Songonondo hatan Tuhan Yesus, Roma hamu tu au hamu akan aloja jalan sorat, hupasonak pehamu, buat hamu mau gakku tu hamu, guruhon hamu ma asi sianau, enalambok doau jalan serep marroha, asa dapat sonangan ton dimuna, ai lambok doau gakku jalan yang dohot nang hupapor saton. Hasangapan madi debatan adi ginjang. Amin. Merende ita. Tabegi mahatan ni debata turpuk nyari mingguon, imana tersurat di buku pangukapon bindu sada ayat 4 1 ayat 8 tajahama namar sikat sorin. Au surat nesi Yohanes mandapoton na pituhuria na di Asia. Asini roha madihamu dohot damis yan ibana na mangului. Naung manguluhian jalan na naing ro. Nang siyan na pituton di na diadopan ni habang sana. Naparjolo tubuh siyan akan sigong kumakarajin ni tanong. Ibana daw makaulong hita terai paluay tasen. Marteteng. Dijadi hondo hita gabe harajaon hamalimon di debata amanai. Di ibana mahasanga pondot hagugon rodi saleleng nileleng na amen. Rapita ayat 8. Audo bonana jala ujungna ninna Tuhan debata nuaing debata naung adong hian nanaing roi sigom kon saluh na ido sahatna martua doakan atumangi hon hatani debata jalan nau peopsa amin. Marende hita.
taha tindakon maha porsiautai, songon na hinatindakon idongata sa porsean ni sandok portebion, rak mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dusan, na temu palangi dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anani debata Jehovah na sasadai, imana tiduguni si Maria, na kebe-kebean sianton di perbadia, andorang suabubuan, ido tuhata, na tumona bernit, di panguhumun ni silatus, na mata terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu benua todo don witanom, na mulak mengulu dari patuluhan, na mana itu surgo, lahon dul tu siamun di debata Jehovah, amanai pergugu na suatu dosani, di simai bana pema mulak suku tetanaon, manguhumi na mengulu na mate, au persea di tandi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria topan yala Kristen kena badia, do dia sisani dosa, do dia tena mandok, mulak mengulu suku daging ni halak nong mate, do dia sungguh nasara sudah, amin. Cor ina gracia.
Tabigi matik ting huria ni minggut ta sadarion. Shalom. Damang dainang hujahau kami ma titing nama ragam di Huriata di Minggu 27 April 2025 Naparjolo Guarne Minggutta ima Minggu kuasi modogeniti songon poso-poso naik baru tubuh napa duahon topik ni Minggutta sadarion ima tangihon hamuma asa mangolu tod dimuna napatuluhon sermon parhalado di hari Selasa tanggal 15 April 2025 sermon parhalado masuk pukul 10.00 WIB napapaton sermon week di hari Rabu tanggal 30 April 2025 masuk pukul 10.00 WIB week 2 dibagas ni keluarga Panjaitan Amang Inang Boru Pardede nama alamat di Jalan Lurah week 4 dibagas ni keluarga Amang P Sinaga Inang RD Boru Nebaho nama alamat di Jalan Kecamatan Gang Ledeng RT 07 RW 09 Cihan Juang week 6 dibagas ni keluarga Amang CH Panjaitan Inang Boru Habiahan nama alamat di Perum KPAD Sejahtera Blok S nomor 12 RT Walu RW 20 Sada pada Larang week Walu dibagas ni keluarga Nyonya JA Saragi Boru Tambunan nama alamat di Kampung Cihapit Barat RT 02 RW 0 Sia week 10 dibagas ni keluarga Amang J Situmorang Inang Boru Panjaitan nama alamat di Komplek Nusa Hijau Permai week 12 dibagas ni keluarga Amang Empak Pahan Inang Boru Manalu nama alamat di Klaster Bumi Permai 2 nomor 4 Cilame RT 003 RW 00 Sada di hari Kamis tanggal 1 Mei 2025 masuk Saplusia ima week Gajil Naparjolo week Sada dibagas ni keluarga Amang J Sitinjak Inang Boru Sibolon nama alamat di Babakan Sari nomor 110 RT 4 RT Sia di week Tolu dibagas ni keluarga Amang MS Malau SH Inang Boru Sitopul alamat Jalan Pojok Utara nomor 30 RT 2 RW 4 week 5 dibagas ni keluarga Nyonya PN Sitompul Boru Simatupang nama alamat di Jalan Purbasari 2 nomor 30 Sia Sangkuriang week pitu dibagas ni keluarga Nyonya Sintua H Pasaribu Boru Hutahayan nama alamat di Jalan Roket Cilamai Permai week sia dibagas ni keluarga Amang E Setanggang Inang Boru Silaban nama alamat di Komplek Lembah Teratai Blok K2 nomor 2 week 10 Sada dibagasan keluarga ni Amang A Panjaitan Inang Boru Pardede nama alamat di Gang Raden Ganda 2 nomor 10 Sia Cimindi week 10 Tolu dibagas keluarga ni Nyonya Silitonga Boru Situmorang nama alamat di Jalan Jati Raya Blok A3 nomor 10 Perum Marga Asih poin nomor berikutnya poin palimahon amplop pesta pembangunan dohot peresmian di bagasan Minggu Tasadarion Minggu 27 April 2025 di Ganuk Parmingguon patu paut tado papungu amplop
imanalahu pakeon ni panitia pesta pembangunan dohot peresmian gedung ni huriata alani tatu pahima di bagasan las niroha napanopon soso DSH. Sehubungan dengan sudah diputuskan rapat huria pada bulan Desember 2024 masalah iuran diakoni sosial huria HKBP Cimahi Jalan Lurah, maka bagi jemaat yang tidak memberikan iuran DSH 3 bulan berturut-turut, maka gereja kita tidak memberikan DSH kepada jemaat bila mana ada yang sakit, bahkan yang meninggal. Namun pelayanan tetap berjalan seperti membesuk ke rumah sakit dan mengadakan penghiburan. Napa pituhon lomba paduan suara BPK Penabur Cimahi. Di hari Sabtu tanggal 3 Mei 2025, paduan suara sekolah minggu dan remaja HKBP Cimahi Jalan Lurah akan mengikuti lomba paduan suara BPK Penabur Cimahi. Untuk persiapan mengikuti lomba tersebut, padus sekolah minggu telah tampil dalam 2 kali ibadah minggu, yaitu pada hari Minggu 20 April yang lalu dan tanggal 27 April menang mingguon di minggu pagi. Mohon doanya supaya pada saat lomba semua yang ikut dalam lomba sehat dan bisa meraih kesuksesan. Terima kasih. Napa waluhon donor darah seksi kesehatan. Di Minggu Tasadario 27 April 2025 di Patupa seksi kesehatan donor darah bekerja sama dan koordinasi dohot PMI UTD Rumah Sakit Cibabat pinangiru maturuas asaradehi tamat donor darah setetes darah berguna untuk menolong sesama. Napasiahon posko diakonia bakti paskah sekolah minggu. Domu tu perayaan paskah sekolah minggu borhat doyana kota sekolah minggu HKBP Cimahi Jalan Lurah rap dohot dewan diakonia dohot dewan marturia marhite seksi janding kunjungan tu panti asuhan rumah sakit Lembang. Nama alamat di Jalan Raya Tangkupan Perahu, Komplek Panorama nomor C25 Lembang. Sialani i di Patu Pahuriatta do posko bakti paskah songon silua manang donasi mangurupi haporluon ni panti asuhani akan diparluhon omma sembako, bumbu masak, bubur bayi, susu bayi, susu untuk dewasa, pembalut, popok bayi berbagai ukuran, misalnya L dan XL, deterjen, perlekaman mandi, tisu, dan aneka snack manang jajanan anak. Di Patu Pamai di hari Minggu tanggal 4 Mei 2024 akka omma kegiatanna parjolo penyerahan bakti paskah dari Dewan Konionia kepada dan jemaat. Napa duahon ibadah paskah aktivitas bersama panti asuhan. Terakhir pasapuluhon kegiatan seksi perempuan. Seksi perempuan HKBP Cimahi Jalan Lurah akan mengadakan seminar dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 2 Mei 2025 waktu pukul 15.00 WIB sampai dengan selesai, tempat sekolah minggu dengan tema wanita Batak lembut dan tangguh dan power of listening. Narasumber A. Dr. Elizabeth Borustomeang SPKJ dengan tema wanita Batak lembut dan tangguh. B. Dr. Andus Robert Oluan Raja Guguk dengan tema power of listening. Songoni mamanginang wartana marragam di Huriata Horas Madihita Salu.
Tapuji tu atas yang bukan di nomor 750 ayat sada dot udutna huhut papungu peliata sada a dot sada b. Oh Jesus, patahas hatabi, asasana rohku, unang sayang kui. Dame di debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhutna. Hatan itu hatta di minggu kuasi modo geniting di Ari Sadarion imanatar surat di Yesayas 55 mamuk kami sian ayat sada 1 ayat 5 hujahahon ma tuhita songonon jala tapai hutihut ma di bagasa ruhat tabi o sude hamu akana mawas Roma hamu tu aikon jala hamu akana somar heping Roma hamu manuhor mamonggoli dohot mangaton
Sai Roma hamu manuhur anggur do susu, unak pola marhepeng manang marpanuhur. Boasa tung madasik kepek kamu tunaso tau, hangoluhonoton, jala na niomomuna, tuhor ni naso tau pasona kamu, sai tangyo kamu maau, as apanganon muna na tabui, jala bosuran rohamuna di tabo-tabo. Tarihok kamu mapinggol muna, jala Roma hamu tuau, tangyo kamu ma asa mangolu toddi munai, jadi bahenok kuma tuhamu padan saleling nilelengna, ima padan parasian nasi tongi, tu si Daud na sotupa muba. Idama sitidangi tu aka bangso ibana huleon, bain partogi dohot sileopatik tu aka bangso. Idama bangso na so tinandam hian, iko jawon mudo, jala bangso na so tumadaho ro manaho piho, ala ni Jahoba de Batam, dohot ala ni Nabadia ni Israel, ay nunga marmuliaho di bahen. Bahasa Indonesia na hujahaut tuhita, ayo hai semua orang yang haus, marilah dan minumlah air, dan hai orang yang tidak mempunyai uang, marilah terimalah gandum tanpa uang, pembeli dan makanlah, juga anggur dan susu tanpa bayaran. Mengapakah kamu belanjakan uang untuk sesuatu yang bukan roti, dan upah jeripayahmu untuk sesuatu yang tidak mengenyangkan? Dengarkanlah aku, maka kamu akan memakan yang baik, dan kamu akan menikmati sajian yang paling lezat. Sendengkanlah telingamu dan datanglah kepadaku, dengarkanlah maka kamu akan hidup. Aku hendak mengikat perjanjian abadi dengan kamu menurut kasih setia yang teguh yang kujanjikan kepada Daud. Sesungguhnya aku telah menetapkan dia menjadi saksi bagi bangsa-bangsa, menjadi seorang raja dan pemerintah bagi suku-suku bangsa. Sesungguhnya engkau akan memanggil bangsa yang tidak kau kenal, dan bangsa yang tidak mengenal engkau akan berlari kepadamu, oleh karena Tuhan Allahmu dan karena yang Maha Kudus, Allah Israel yang mengagungkan engkau. Songonima hatani bahasa Indonesia. Muna kadungan sa porsiaon tung masai tadido pe tu bagasan parngolo taon di nanaong mamestahon ari Paskahita na di ari Minggui imana gabe pesta hamonangan ni haporsiauta, pesta laho paluahon kita sian gonggoman ni dosa, jala pesta na mabuan tu sada hamonangan ni haporsiauta. Molo nunga marpesta Paskahita ikon adongdo nabui berengota songon goarni minggu tai ima minggu koasi modogeniti natar surat di sada Petrus 2 ayat 2 songon poso-poso nai baru tubuh uasan mahamu disusu natama naso marlauk asalam magodang hamu horhonon ni bain haluaon. Molo taparohaon poso-poso. Digobarhok kita nak kiningan hala Kristen naung mamestahon Paska tudosan main na iba na songon poso-poso na baru tubuh. Molo poso-poso. Tabotodo bahwa dia sangat membutuhkan asupan makanan yang sangat bergizi. Jala asupan makanan yang sangat bergizi itu dia peroleh dari air susu ibu. Sian natoras naido manang nasian inong naido
ibana membutuhkan air susu ibu. Ahado horoagunani air susu ibu. Tu aka poso-poso nai baru tubuh. Pungsina ima asalam margogo nasida. Pungsina ima asa boi nasida melawan aka kuman-kuman, melawan aka bakteri-bakteri. Fungsina ima bahwa melalui air susu ibu tersebut anak semakin bertumbuh. Jadi molo dipahobar doi bahwa kita seorang Kristen yang baru merayakan Paskah, tardok kita soun poso-poso naik baru tubuh, molo dipahobar nak kiningan minggu kuasi modo geniti bahwa kita juga seperti bayi yang baru lahir yang membutuhkan makanan yang bergizi. Ahado horoa makanan na bergizi ta di bagasan tikion asa menjadi asupan makanan yang membuat kita bertumbuh. Sadado naneng dohonon na disi ima ikon lebih tangdo hita tu hatani debata. Alana hatani debata itu mabaik kita margogo. Hatani debata itu mabaik kita bertumbuh. Hatani debata itu naboi mangalehon jalan keluar di tikina hoi-hoi hita di bagasan tikion. Tidak ada yang lainnya. Holan marhite hatani debata. Ido nakiningan di dokon asa sai toktong hita uasan di susu natama. Asa sai toktong hita uasan di hatani debata. Jangan pernah satu detik pun amang inang, satu detik pun, 1 menit pun amang inang yang hadir pada kebaktian siang ini terlepas dari firman Tuhan. Unang gabi terlepas hita sian hatadi debata. Alana gurang do say manggurtiki hita di bagasa tikyon asauna asa terlepas hita sian hatani debata. Boy masa doi nang ditonga-tonga ni bagas joroon. Molo say tapahobar diri taon tu aka pangelailani hapor tibion, pangelailani sibolis. Boy masa doi nang di ngolu peribadahat ta to ema patangi-tangi pola hatani debata. Unang pola say patangi-tangi sonatuho jamitai ninna ujungna gabe dang tangi behita di hatani debata. Alanido di bagasa tikyo namang inang puroko na kiningan marhite minggu kuasi modo geniti. Jangan 1 detik pun, jangan 1 menit pun hita lepas sian hatani debata. Allah hatani debata ido na mga leon pertumbuhan secara rohani tu ganup hita. Muna kadongan sa porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus na kiningan di bagasan turpukon di natapajahaja na kiningan turpukta sadarion. Ternyata arong 2 masalah nama saibolon di tonga-tonga ni bangsa Israel uju nasida berada manangna di tonga-tonga di habuangan. Ahado masalah na parjulu. Masalah na parjulu ima masalah nama dasing hepeng. Masalah nama dasing hepeng nasida tu naso tau hangolu honoton. Iro na kiningan didoko di ayat 2. Buasa tung madasi kepek kamu tu naso tau hangolu honoton. Jala nanyo mamuna tuhor ni naso tau pasonakon hamu. Say tangihok kamu maau
asa panganon muna natabui jala bosuran rohamuna di tabo-tabo. Molo hati Indonesia nak kiringan di dokos songonon. Mengapa kamu belanjakan uang untuk sesuatu yang bukan roti dan upah jerih payahmu untuk sesuatu yang bukan roti dan upah jerih payahmu untuk sesuatu yang tidak mengenyangkan. Dengarkanlah aku, maka kamu akan memakan yang baik dan kamu akan menikmati sajian yang paling lezat. Ahado nanaing dohonon na disi. Nanaing dohonon na dison ima bahwa pemborosan, bahwa menghambur-hamburkan uang kepada hal-hal yang tidak berguna. Jala aka pangalaho si sonon ma nasobui membedakan antara keinginan dohot kebutuhan. Nadi dia do keinginan, jalan nadi dia do kebutuhan. Sudedo hepeng ni nasida, tunaso tahu hangulu honoton sesuatu yang bukan roti. Amang inang, daod donuang masalah dihita di zaman na serba adongon, manang di zaman na serba lengkapon, madabu do sipata hita nuang tu pangalaho na konsumtip. Dang taror pita manuhor situhoron molo lau hita tu pasar, molo lau hita tu mall, molo lau hita tu pusat perbelanjaan na asing. Sudedo naing tu horota, sudedo naing halungota sian pasari sian molin. Dan taboto be mangatan manuhor situ horota. Dituhor pe HP belum tentu pakeuna. Jangan-jangan nanaing pamer honon nado asa diboto halak ibana naung belanja sian mall. Ya soi asa adong dalanna bahenonna mabahen konten. Mamereng macam ni akasi tuhoron nuaing di media sosial, isarana nuaing di Facebook, di Instagram, di TikTok. Si pata tergiur dohita sude laho memborong ai sude adong disi mamuka sian napabalgahon satu napame meton mamuka sian na pabotarhon sahatu napabirokon mamuka sian napalangsikon sahatu napamokmokon sude adong noeng di media sosial alani gabi gudang donoeng di zaman na konsumtif on gabi madabu tu pangalaho PKI dang na Partai Komunis Indonesia da amang sa bidangi maksudna ahado horoa pagajakon PKI pria korban iklan, perempuan korban iklan. Parohaw kamu ma di bagasan partikyanon alanunga masay godang ngolo ni jolma nagabe ngolo na konsumtip gabe si pahatado madabu ibana tu pria korban iklan manang perempuan korban iklan. Alani amang do tamu na kainang manat hitaon mamereng aka situasi nasongoni. Alani do amang inang ternyata pangalaho nasongon nama saya nuang nunga masai HP nama buka di zaman di sije saya pemborosan ngoluna konsumtif
dohot akan nama suasaihon nanyomo tu hal-hal na sorikot di parngoluonon daholan na pasobuhon hagiok ni rohatta sabing on masalah ni bangsoi anggona parjolo jala oddo tong sada masalah tanah balga nuaing di jamat tanah serba lengkap on alani maloma hita mamake dohot mamiakon akka keberuntungan nong sahatu hita dohot akan natapa pungu-pungu di bagasan tikion jalanau marga di bagasan obason ima Roma hita majalo pasu-pasu ni debata sopola marhepeng jala sopola marpanuhor tajalo maanggur tajalo masusu sian Tuhani sopola marhepeng jala sopola martuhor jala memang dang situhoron asini rohani Tuhani baru amanginang ditiki namar Jumat Agung hita baru perasaan muna dising sahat tu namar Paskah hita baru perasaan muna di area heon di Tuhan ta Yesus Kristus datuk tatuhor asini rohan kita tidak membeli kasih karunia Tuhan ya namanya juga grace namanya juga gracia namanya juga anugerah Tuhan Tuhan memberikan itu dengan cuman-cuman Tuhan memberikan anugerah itu secara gratis tuhita di bagasan tikion gratis doi sian Tuhani jalanu ngata jaloi gratis asal maolo hitaro madapoton ibana atong Roma hita amang dotamu nakainang ida jaladai hamuma dengan basani Jehovah amin ya anugerah Tuhan itu adalah gratis dia memberikan itu dengan cuma-cuma kepada kita alaniaha alani holong dorohani debata maradupon hita alani holong di rohani debata maradupon hita dilehon tu hita asini rohana secara gratis dan pola tatuhur secara cuman-cuman ahadona dipangido sian hita asal ma porsea hita asal ma olo hita ro tu adopan di Jehovah hamuna kadongan napa dua masalah napa dua hon ima masalah ni bangsa Israel jala mungkin laos masalah tadui songon tutikion ima masalah na manangihon masalah mendengar lapatan nada kolan di zaman di si Jesayas hal na manangihonon gabe persoalan sahado ternyata tu bagasan tikion odo sada masalah ta no balga nuain jala jojodo gabe muruk hita ala sora ditangiun akagelek tai suarata jala gabe marsak do akaguru di bagasa tikion ala sora ulo muridna manangihon naneajarhon di akka guru neng songonido akka parjamita di bagasa tikion olo dosipata di pahohom parjamitai ala soolo ruasi manangihon jamitai jaladangolo parjamitai manoruson jamitana ala niaha ala dang olu
manangihon. Jalama horwa gunana saya ditoruson ate anggo so ditangihon. Alan itu masalah yang paling besar pada saat ini, tidak hanya pada zaman Yesayas, tetapi zaman kita nuaing amang inang, masalah no balga nuaing ima, masalah na manangihon, mendengar, listening. Alani amang inang, hal na manangihonon, masalah tadoi satu tikyon. Dada holan masalah ni bangsa Israeli di tiki zaman ni si Musa, si Yesaya. Jala asa taboto hal mendengar manang hal manangihonon dada holan sekedar masalah mabegei alai hal na manangihon sangat erat do hubungan ni itu parngoluota. Ido na didokon ni turpukta di bagasan tikion. Tangihon hamuma asa mangolu todi muna. On managabi topik minggu dihita di bagasan tikion. Topik khotbah. Dengarkanlah Tuhan, maka kamu akan hidup. Jadi molo naing mangolu hita, tarehon pinggolmu tumangihon hatani debata. Molo naing malua hita, manang molo naing mangolu hita, tangihon petunjuk sian Tuhani. Ai ibanado gaita, ibanado pemanduta di bagasan perdalanan ni ngolutaon. Molo naing martua ho tangihon hatani debata. Dang na kebetulan amuna kadongan ternyata dang na kebetulan HP dua pinggolta di topa debata. Dang na kebetulan HP sada pamangata di topa debata. Puasa songoni amang dota muna kainang. Asa kumoda kita manangihon soarani na makatai. Unang masebalikna gabe gumoda kita makatai sian na manangihon. Daud donweng sahita amangina, lebih banyak kita berbicara daripada mendengar. Jalarak pola mabiara madokoni omman weng sahit ni alak batak. Nggurangan makatai sian manangihon. Ya, nggurangan ibana makatai. Lu molo gumorangnya ibana makatai. Lumayan gudang perbuatan nak. HP sarupa do songok kitaon kan so harus so dia alai di bagasa tikion amang do tamunak kainang lebih banyaklah kita mendengar daripada berbicara. Songonido nang hatani tuhani hidup banda di dokon tuhita amang di Yakobus sada ayat 10 sia. Ganup jolma, aduh tadi rokok Yakobus sada ayat 10 sia. Ganup jolma, girgirma ibana manangi-nangi, bakolma ibana ada data. Pamangan di Padita Todo Sirait tidak hanya dibuat-buat. Pamangan Pendeta Todo adalah memiliki data. Yakobus 1 ayat 10 sia. Ganup jolma girgirma ibana manangi-nangi bakolma ibana makatai. Jala ganup minggu do saya tabege dido akan namanguluh kita. Anggo namartua ima natumangihon hatani debata.
Jala saya ditutup do marhite aget datai peliturgis martua ma na tu mangihon hata di debata jala nau piepsa. Atau ngamang do tamunak kainang nian dada holan hatani Tuhani nang sitangi honota alay do nang akapoda sian na tua-tua. Jala saido di podao nakana tua-tua tu geleng na. Asa tangi di akapoda nasian na tua-tua ini. Asa bohado ia manginang asa hasea hita. Alani manangise na manutup pinggolna. Manangise na manutup si pareon na tu akapoda dohot tu pangajarion ni akana tua-tua anggoon jabara jolma naso dengan maon haduan. Sebalik na akana ro akana olo tu mangihon akana sehat di natorasna manang hatani debata idon di ido masa depan na dengan tujuloan ni arion. Karena itu amanginang seperti topik minggu kita pada hari ini di minggu Quasimodogeniti, dengarkanlah Tuhan maka kau akan hidup. Jalalas di bagasen tikiodo naeng dohnota tuhita tatarehon masih pariota tumangihon hatani debata doh tumangihon akapoda naulina dengan sian akana tua-tua asa mangolu todita di bagasan tikion. Tuhan Yesus memberkati, amin. Martanya kita melihat ali Tuhan di pasah rohanami nungabe hubege hami hatam nabadiai asatung hutareho kami ale Tuhan si pareon nami mabege hatam nabadiai asatung mangolu todi nami sailopokon ma hatam nabadiai ale Tuhan asagabe dada holan pananginangi di hatap pami alay dohot mahami nang namangulahon. Tuhan di bagasa tikyon utanya ko kami do nang pesta peresmian gedung serbaguna gedung sarana prasarana di Huriam di bulan onom naneng roon ale Tuhan di bagasan di say homa ale Tuhan na say hutangi hok kami jala say homa ale Tuhan na toktong habe hami uduk jala dada holan hatanami naik konsaut tu pesta peresmiani alai kon hatam nabadiaido ale Tuhan na hutangi hok kami asabui mardalan pesta peresmian dohot pembangunani dohot dengan disialani do ale Tuhan hutangnya ko kami manang yana ko nami sekolah minggu naing madohoti lomba paduan suara BPK Penabur Cimahi di tanggal 3 Mei 2025 say homa na mga leon na dumenggan tuaka geleng nami sekolah minggu dia managabe lomone roham tu yanakon nami pasaut ma ale Tuhan jala saguru di hodo molohami mendapatkan juara saguru di hodo i ale Tuhan alai ale Tuhan naulo bisiani ima gabe parsidohot tami ale Tuhan laho mamuji dohot pasangapon guarmu nabadiai ima di lomba paduan suara BPK Penabur Cimahi songonima ale Tuhan nang ruasmu namar sahid ima pebianti boru togatorop naung pemulihan nasida amang sitinjak Gracia boru purba Franciscus Simatupang M Silitonga inang Kesia boru aritonang ale Tuhan tuhodoh upasatami salhuna akar ruas di Huriam namar sahid di bagasan tikion jalahoma nama bubut sahiti
sian tonga-tongani pamatangna. Songoni ale Tuhan akar ruas ni huriam na cuci darah di bagasan tikion manang kemo ale Tuhan homa na pamalupon sahit ni nasida jala homa na mabubut aka persahiton sian perdagingon ni nasida aka pelian nami na kupasahat tami tuadopan muna badiai say homa na mga lehon gaddani pasu-pasum tuhami asa boy ale Tuhan mga leon pelean hami hobar tulomon ni roham songoni nang ruas di huriam na marulang tahun di bagasan minggu-mingguan 23 halak dohot ulang tahun pernikahan opat kakak homa ale Tuhan na mga leon gajang ni umur di nasida jala leolas di roha di tonga-tonga ni nasida jala damem na sumurungima dohot holong nasian hoima tu hapon tu akka rumah tangga na merayakan ulang tahun pernikahan di bagasan mingguon masay gurang do pesi pangidon na misyan ho alay di botohodo ahana solot di bagasan rohanami tangihon ma tangiang do telekelek nami di bagasan Jesus Kristus martangya kami tuho amin. Huhut mahita pasahaton peleata tujolo ima amplop resmian dan pembangunan dot pelean napa duahon mared de mahita sian buku ede 232 ayat sada ro mahita tujolo. Nagmupistar say dapoton Tuhanmu nasa nahuran sa buwan tusi tu pamodang napa uduk rohamu asal tiur sa sude bogasmi takut
jog bahita salhuna nagrabe jol mapasay dosamu kulamang aton pangkukong lain takut Tuhan untuk tiap hatana say pangasahon mabagabagalan. tatangyakon ma peleata ali di bata amana bina di banua gicang horo haroruan ni saluhut sileo-leo na ring gandot na solibasa na maulutus hupasat tami masyan na nilehon mitu hami pelean nami tuho sa ijalome gebe wap na usus di jolom pasu-pasu be jala ramoti asaw parasya kami peleanon pati bulon arajon mudi tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohanami marhite to dim asalam tadahami godang ni silelon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin nasana nile Saluhut kubuk Upasaha Ali amana binadi banua gicang sa pinorbadi amagwarmu sa Roma harajanmu sa saut malomone roham di banotongon songna di banu gicang leon matuhami sadarion hangoluan siapari si sama dosa nami songop panisa nami di dosa ni dongan mardosa tuhami una kami tugitu pangucunan palua mahami sian pangago Ay hondo na punang araja Nuhong agung Dihasanga pon saleleng di lelena di pasu-pasu jaladera moti Tuhan debatamahu disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasauron ma damena tu todim amen amen Selamat hari Minggu horas madihita salhuna.